Nyob zoo na. Hnub no tub sab muab peb lub qhov nplej nyiag lawm kuj hnyiab tag na. Tshuav cov khaub li no xwb na. Nej twg pom ces pab share tawm mus na. Pab share tawm mus rau neeg ntiaj teb pom na yom. Siab phem tiag tiag. Muab peb lub qhov nplej hlawv kuj hnyiab tas li na. Ntawm no nyob rau ntawm Npab Phoo Xab Vam Nws Taib na, Npab Phoo Xab Vam Taib ntawm ntug tab laj Kas Nas na. Lawv muab peb qhov nplej hlawv kuj hnyiab tag li no na. Yog tias nej leej twg pom no ces pab share tawm mus thiab, pab saib pab share tawm mus thiab na. Peb lub pawg nplej no ces pab mam li ntawm 30 tawm hnab nyob hauv na. Lawv muab hlawv tag ces xyov xyoo no yuav noj dab tsi os. Siab phem tiag tiag li na lawv na. Peb muab sau tau pawv cia ces hnub no peb xav tias peb yuav tuaj hlais cov tsis tau siav tom no ntxiv thiab. Tab sis peb sawv ntxov tuaj txog ces lawv muab peb pawg nplej hlawv kuj hnyiab tag li no li na. Siab phem tiag tiag na. No yog tus txiv hluas, tus txiv hluas no lub pawg nplej no na. Nws tseem nqa dej los tua na. Yog hais tias nej leej twg hlub thiab no ces sau ntawv thiab, nej leej twg xav pab rau tsev neeg no na yom, ces nej sau ntawv tau rau kuv tus Facebook Mas Nyiaj Vaj no na. Txom nyem kawg li na yom, txom txom nyem xwb. Liaj los twb tsis muaj, tseem xauj nplog li liaj ua thiab xwb na. Tseem xauj nplog li liaj ua xwb tab sis leej twg siab phem siab tsis zoo, muab peb cov nplej nyiag hlawv kuj hnyiab tag li no na. No ces yog kuv tus niam hluas kiag hauv tsev na yom, tus niam hluas txiv hluas nkawd na. Lub pawg nplej no ces yeej yog tsam muab ntaus tau ces yeej yog 30 tawm hnab ntawd na. Ces muab kuj hlawv tag kuj hnyiab tag li no. Xyoo no peb tsis muaj mov noj li os cov phooj ywg. Nej leej twg pom ces pab share tawm mus thiab. Nej leej twg ho hlub es kuv tus niam ntxawm hluas lawv tsev neeg no no los nej leej twg ho hlub peb ib tsoom Hmoob na yom, nej leej twg ho hlub, nej leej twg ho xav pab no los hu tau rau kuv na, tau rau kuv tus Facebook Mas Nyiaj Vaj na. No tseem hlawv na. Tsis muaj ib qho zoo yuav li os. Kuj hnyiab tag dub lug tsis muaj ib qho zoo yuav li na. Xyoo no ces tsis tau mov nplej tshiab noj. Khwv ua ib xyoo ces tag nrho li no tsis tau mov noj li na. Nej leej twg hlub thiab ces nej pab na, peb cov kwv tij Hmoob txhua tus, tsis hais cov Hmoob nyob rau lub teb chaws twg los na, yog nej leej twg hlub tshua txog peb ces thov nej pab thiab na yom, twb yog txog peb cov los tsis tau mov noj li na. Zaum no tub sab nyiag hlawv na, tub sab muab hlawv tag du lug li no. Yog tias txhob muab hlawv ces muab ntaus tag ces twb yuav tau mov nplej tshiab noj peb caug, tab sis lawv muab hlawv tag no ces ntshe xyoo no peb yuav tsis muaj mov noj li na. Tus tswv tus no na, tus no na, tus niam hluas na, tus ib tug me nyuam me me li no xwb. Tiv tshav qhi tuaj ua es rawv me nyuam mos liab li no, es rawv me nyuam mos liab li no tuaj ua xwb tab sis lawv tseem muab hlawv kuj hnyiab tag. Niam, koj puas hais dab tsi rau hauv no? Zaum, zaum, hais rau hauv no seb puas muaj neeg pab rau nej. Ua ib xyoos li tus no, no yog kuv tus niam hluas na, kuv tus niam hluas niam pog na. Nej twg saib ces nej pab muab share tawm kom txhua sawv daws pom kom tas lawm. Txhob quaj niam, chim dhau li os, leej twg los siab phem dhau li. Yog nej twg hlub txog tsev neeg no ces nej sau ntawv lawm rau kuv na. Yog nej leej twg muaj lub siab zoo siab dawb nej xav pab na yom, nej xav pab ces nej sau ntawv rau kuv. Tsis laib them, twb tsis laib them Nplog thiab. Lawv twb tsis muaj nyiaj thiab no yom, lawv los yeej yog ib yam yeej txom nyem thiab na, yeej txom nyem thiab ces niam lawv tseem xauj Nplog li liaj ua xwb tab sis tub sab muab nyiag hlawv kuj hnyiab tag no na yom. Ces no tej zaum tsis laib nplej noj thiab ntshe tsam laib them rau Nplog thiab na. Yog nej leej twg pom nej hlub thiab na ces nej pab na, thov nej pab tau na. Tham kav tsij hais rau, thov nej pab tau, nej sau ntawv tau rau kuv tus Facebook Mas Nyiaj Vaj no na, yog tias nej leej twg pab na. liaj tag, muab txim hlo tag twb tsis laib noj. Leej twg ho hlub txog no los ho pab thiab. Nyob Xeev Khuam na, Xeev Khuam lub liaj no nyob rau ntawm Tab Laj Kas Nas ib sab na yom, Phoos Xab Vam Taib na. Hais kuv niam no ces nws nyob rau puag tim, nyob zos hu cas no niam? Nws nyob Noom Luam nyob ntawm taw roob Phuv Kees na yom. Tab sis yog nej leej twg muaj siab dab siab zoo nej xav pab rau kuv tus niam hluas lawv tsev neeg no ces nej hu tau rau kuv sau TikTok, sau ntawv tau rau kuv. Es neb tuaj pom los niam? Koj tuaj pom los? Nws tuaj pom, nws hu rau nws tub. Txiv hluas mam los pem los. Es thaum pas tas no, thaum pas tas tau hu rau txiv hluas ntawd txiv hluas tsis tau qhia twb tau pom peb hos. No yog peb niam na, niam na ces Luaj twb ua ib xyoos ces tsis chim mas niam. Yog kawg. Tus niam hluas nram no na, tus niam hluas nram no yog tus pom na yom, nws pom ces nws qhia ces peb mam tuaj ces tej kub hnyiab tag li na. Pom hav tsi las. No yog tus nyab na, tus nyab kuv tus niam hluas na. Coj tus me nyuam me me no es rawv me nyuam tuaj ua teb tab sis lawv siab phem phem, lawv tseem muab hlawv kub hnyiab tag os. Yog nej leej twg hlub ces pab share tawm mus thiab, yog leej twg hlub ces thov pab na. Ua ib xyoos liaj lawv muab hlawv du lug ces tsis tau qhov mov noj li na yom. Tus tswv Nplog no nyob qhov twg? Ib tsam yog niag tswv, niam, ib tsam yog niag tswv siab phem txhob txwm hlawv ne los. Koj saib tej pawv nplej pem no ntau li ntau pawg lug no twb tsis kub ne, es neb lub kub ne. Tuaj hlawv tag kis no niag tswv tuaj hu tuaj rau koj txiv tias kom wb tuaj pawv cov nplej txua tsam ces muaj tub sab tuaj nyiag ntawd. Ib pliag yog nws hlawv xwb ne. Qhov no ces yeej tsis neej no li no yom, xyov yog tus tswv liaj xauj liaj rau yus ua ntawd nyiag hlawv dua xwb los xyov yog tub sab nyiag hlawv na. Tsis paub li na. Tej liaj pem no lawv cov pawv nplej yeej pawg lug pem no na. Tab sis lawv cov ho tsis hlawv na, ho los hlawv rau peb lub ntawm no xwb na. Nej saib na, zoo li no xwb os. Zoo li no xwb, yog leej twg hlub, leej twg hlub tshua no ces leej twg muaj siab dab siab zoo pab peb tsev neeg Hmoob no ces nej pab los na. Pab los rau kuv tus niam hluas thiab tus txiv hluas nkawd no na. Sau ntawv rau kuv, hu tau rau kuv lub Facebook uas Maiv Nyiaj Vaj ntawd na. Es tshuav qhov twg xwb niam? Tshuav qhov me ais ntawd los? Qhov ntawd ces ntshe faj tau ob hnab xwb os. Yog na, nws tseem muab tua tag li no ces kub tag nrho na. Tsis tau li lawm lawm. Nej leej twg hlub tshua thiab no ces nej pab tsev neeg no na. Poob rau txoj kev txom nyem lawm na xyoo no na. Muab hlawv kub hnyiab tag li os. Tshuav cov kav xwb na, ntsia zoo no xwb, tsis muaj ib qho nplej li os. Cov nplej ces kub hnyiab dab dub nciab li no na. Qhov no na, qhov no cov no cov nplej. Tshuav ib nyuag qhov me me aiv saum no. Tshuav qhov me me no xwb. No na, tshuav qhov me no, qhov no ces ntshe khaws rau qaib xwb no, neeg ces tsis laib noj li na. Ntsej muag twg yuav mus lim hiam tag mus no li, siab yuav mus phem tag mus no li ne. Tus no yog tus txiv hluas kiag na. Koj tsis tau mov nplej tshiab no me ntxawg. Xyoo no ces yoo mov li lauj, peb tus me tub me me no na. Tsis khuav lub zog tiv tiv tshais dub tawv tag li no li na, peb tus me tub no na. Tus nyuam me no na muaj 4 hlis na yom, yeej es rawv tuaj ua teb na. Tag thiab. Lawv yog Hmoob Yaj nyob rau ntawm Phoo Xab Vam no na, kuv tus niam hluas thiab tus niam txiv hluas nkawd kiag os. Yog nej leej twg muaj siab dawb siab zoo nej hlub thiab nej xav pab nyiaj txiag mov noj dab tsi tej rau lawv los nej sau ntawv tau rau kuv lub pem Nais Yaj Vaj no na. Lawv muab lawv kub nyiaj tag du lug li no li os. Tus tswv lawm tus no. ບໍ່ຮູ້ແຫຼະ ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ເຫັນມືແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ ສົງໄສຜູ້ເລີເລີຍເນາະ ແນວວ່າບໍ່ເຫັນນີ້ນະ ກູຍາຕາຍເນາະ. ເລີເຂົາເຈົ້າກໍມີຢູ່ຫັ້ນຫຼາຍ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຈູດເນາະ ຈູດແຕ່ຄົນລະສູງເນາະ ຄົນລາວແລ້ວເຂົາບໍ່ຈູດ ອັນນີ້ລະກໍບໍ່ໝັ້ນໃຈແລ້ວ ຈະແມ່ນຜູ້ເລີ. Lawv me me qhov ko los muab dej ywg kom tag cov no kom tuaj kom tag. Nyob tsev tshuav qhov mis aiv hauv plawv koj, tab sis tsw nchaus tag tsis zoo noj. Tsis zoo noj li os, qhov no ces nyaj muab ntaus ntaus yog nyaj lawm. Ho quaj me tub, lawv muab koj me nej lub phaj nplej hlawv kub hnyiab tag li me ntxawg. Khu koj me nej tiv tshav tiv nag qhi tuaj ua li os xyoo no na. Tsis tau noj li na, xyoo no ces tsis tau noj li os. Nej leej twg xav hlub xav pab rau lawv, txawm hais tias pab ob txhiab peb txhiab 10 txhiab, pab ib lus ob lus txhuv xwb los yeej zoo siab na. Nej muaj lub siab zoo, siab dawb siab zoo, nej yuav pab rau tus niam hluas txiv hluas ntawd ces nej hu tau rau kuv na, nej hu tau rau kuv na yom. Tsis tau mov noj li na, lawv kuj coob coob thiab na, lawv tsev neeg muaj li xya yim leej thiab na. Ces xyoo no ces lawv tsis tau qhov mov noj li os. Seem me nyob ntawm no tseem yog muab dej nqa los tua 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 rau, tshuav qhov me me ais no los xwb tab sis ntshe yuav tsis zoo noj na. Sib ntsib dua na, yog hais tias nej leej twg pom ces nej pab share tawm mus kom neeg pom coob coob na. Nej twg hlub tshua txog peb tsev neeg Hmoob thiab no ces nej pab peb tsev neeg Hmoob no na, sau ntawv tau rau kuv. ບາງເທື່ອເຂົາຈູດມື້ເຊົ້ານີ້ຍັງບໍ່ແຈ້ງຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າຢູ່ຕະຫຼາດແລ້ວເຂົາວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ເຂົາເຫັນໄດ້ຍິນຂິວ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີຜູ້ມາເບິ່ງນະ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ບໍ່ມີຄົນຈູດນີ້ມັນບໍ່ໄໝ້ໄດ້ເຫຼືອ? ມີຄົນຕັ້ງໃຈຈະຈູດຖິ້ມອັນນີ້ນະ. Tua thaj tsam tsis ncho pab koj rau dua txiv hluas, seb puas laib qhov me me koj coj mus rau nej pub qaib xwb, nej tsis tau noj li os. Tsis laib qhov mov nplej tshiab noj tsis khuam ua ib xyoos thiab, yus los yus tsis muaj liaj thiab. Yus xauj luag tej li nyiaj, xauj luag tej li liaj xwb ces yus tsis laib li thiab na. Yog leej twg hlub tshua ces sau ntawv los rau kuv, ces tuaj los rau kuv na.